Hidipi nangliji dokdok along kopi koson pen un-e Mohen Timung a-car WagonR me chopidet. Me kechodet a-car ahemphu pen nangkapachinidun ke alangli Mokem Ram Sam Teron pen vangbom ahut Hidipi nangliji dokdok along ingjin pen men me ingbopdet amat me chodet pusi ahemphu vek pen nangpachinidun. A-car number lake AS09E3434 lapen alangli Mohen Timung pen me aphan kepamepji aphan bor-i sita un-edet ajok a-car WagonR abang me chopidet pusi nangpachinidunlo. Oh, documents do ma? Oi. Oh, documents pangrum pila mo. Di. Kali adun nat pedun ani bini pina bo ingbop nat ta mathati. Avelo ma? Thang avelo di. Acha. Tyre pachalo nang. La box along kedo pipi nang dori. La pa bete la tyre ring ma sujal me ilin. Ne nang hem nangkele hul ke chuelo ma? Ha ik. Kuma. Hello. Mohen Killing. Mohen Killing. Nga, punu gari me chodet. Me chodetlo. Ne osalo ya. Arve jangbom, masi vangbom neli. Koson masi kechodetlo? Laso kechodet mane neli binong chilo, lengjin along masi amekar ang plap pu mare di. Amekar ang lo mat, amarji pamepji bom ta. Sining ame nangkero sang ke kali bo. Lap de chibur thilo. Alam ke plap pu mane di, agari abang, amekar ang lo. Pamepji aphan laso langmung do, uda langmung dolo. Lata RC lo, RC un-e masi neli documents kecholai ban bor-ilo. Seme laso documents mo ke kisuman xerox lo, kisuman kopi pi dang done chinilo. Agari kopi agari ne la? WagonR. Oh, number ke? 3434. Oh. Yes. AS09E3434. Oh. Ne. Nangli men ma ke? Mohan Timung. Hem ke? Hem, la 0 point Piyong Tiro. Non, PDP. Police atum aphan birta pima? Pipe lang non ke. Pipe lang de. Oh. Vangbom. Non ke laso. Labang neli binong chichi ne de. Oh, oh. Plap pu di. Plap pu ne mekar ang. Oh. Arki kedo pensi. Arki kedo pen mekar ang lo. Neli binong chibang hu hak lo laso lam ke koson ya mekar ang mo. Ike sulo di. Laso ba pamepji laso langmung do. Da. Langmung ban. Amang ke lapu. RC lo mati ko. RC lo mati. RC lo mati. RC un-e lo masi. Pipi unji babu masi men men here lo. Kon,